Ragam budaya Indonesia selalu punya sisi menarik untuk diulas. Kami hadirkan di Etalase Nusantara, hanya di RRI Net. Ngramang sawang. Ring pademan. Tansah ngulame Gusti. Ring diajake. Ratu Malungguh. Duh sawat. Yén rasayang rasa dija. Mahirip di Gunung Agung. Yan tan bisa mangumbarang. Singgah Ratu Déwa Agung Istri, tiang tangkilin titiang Ayu Petaka, ngiring-ngiring durusang Ratu. Sembah ning wong. Ngrejang ya. Nitya nguriping ngupur puasa. Sang Nityang Hrdaya Suci Jananing Héi. Sing ja amat-amat, sing ja amat-amat. Suka wirya paidepan déwék lamunané jani. Napi ning awinan liak? Sing ja ada lén ada lantas jani déwék nyeraka nyat pada ngiring sapamargan Ida Dwagung. Iriki raris ring jagat alas peteng baosang titiang. Nah. Amonto lantas da. Makasami panjak-panjak duéné iriki. Wénten niringang titiang minakadi ngapih linggih Ida Dwagung. Wéh. Nah, né jani ngelah lantas adi Ketut Kartala. Adan gén Ketut lekad si duri. Yén ada ajak ngaturang ayah sing taén madan teka paling malu. Nah, né jani sing adin déwéké malu ajak ngremba karyané dini jalan jani dauhin malu adin déwéké. Tut, Tut Kartala rain beli anaké bagus buka cai deh. Lautang, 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 gebrasang, gebrasang, mai Tut. Ngaturang ayah malu dini. Nahan tiang icang pesu, Beli. Ngaku suara kang kegiri-giri. Béh. Lén mula adin beliné yén suba makiré pesu to. Nah, lautang, lautang, gebrasang, gebrasang to. Jroning alas. Kalaning tembira. Bagus, pangus adin beliné to. Lautang, lautang, lautang to. Héi. Gerat, gerot ning selaging perdong. Hai, duh. Pang kéto, pang kéto, coba ngaturang ayah, duh, duh. Pang maciri ngaturang ayah dini di purian. Ikang gangge. Nah, kéto. Tumimbang. Pangus, pangus, anut adung gending cainé, Dek. Pang kéto, pang kéto, pang kéto. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sahabat budaya, pemirsa RRI Net di mana pun Anda berada, senang sekali saya Ayu Sundari hadir di tengah kebersamaan Anda dalam obrolan budaya. Drama Tari Arja, pendengar dan juga pemirsa RRI Net di mana pun Anda berada, merupakan perpaduan antara konsep drama dan juga tari tradisional. Terkait dengan hal itu, telah hadir tiga narasumber di tengah kebersamaan kita, Bapak Putu Raksa Sulaksana. Nggih. Om Swastiastu, Bapak. Nggih. Apa kabar di kesempatan hari ini? Becik-becik. Nggih. Astungkara sehat ya, Pak. Nggih. Dan juga kita bersama Bapak Ketut Suwardana. Nggih. Swastiastu, Bapak. Swastiastu. Sehat? Astungkara. Dan juga kita bersama Bapak Ida Bagus Pidada Adi Putra. Nggih. Swastiastu. Om Swastiastu. Baik, yang pastinya untuk kesempatan kali ini, topik mengenai perkembangan drama Tari Arja ya di zaman milenial begitu ya. Yang pastinya untuk ketiga narasumber kami beri kesempatan mengenai sejarah dari drama Tari Arja. Silakan pemaparannya. Yang pertama Bapak Raksa. Om Swastiastu, perkenalkan titiang Putu Raksa Sulaksana dari Desa Sari Mekar. Tiang berkecimpung arja sudah dari tahun 80, kénten. Mengingat waktu yang sangat, apa namanya, lama, tiang di Buleleng dot makita ngaé arja. Ya. Nggih. Setelah saya ke sana kemari merantau, ke Bali lagi, ingat kalau arja itu adalah, apa namanya, kesenangan tiang gitu. Tiang bikinlah arja di Sanggar Dwi Mekar dumun gitu. Setelah gitu tiang pamit dari Sanggar Dwi Mekar tahun 2002, tiang buatlah sanggar, bukan sanggar sih, cuman demen-demen gitu. Soalnya gini, di Buleleng tidak ada arja utuh, tidak ada arja sebunan era tahun 2000-an. Tetapi dumun dulu tahun 70-an, 80-an ada arja dari Patas. Udah gitu arja Bungkulan. Ada arja Penarungan. Nika. Ada arja Gus Tipis mana namanya? Kluncing. Kluncing. Nika. Sekarang penari arja zaman dulu sudah semuanya meninggal gitu. Itulah saya terketuk jiwanya untuk membangkitkan arja di Kabupaten Buleleng dengan ilmu-ilmu yang saya dapat dari sekolah SMKI. Dah gitu, saya membuat grup arja, belum ada namanya. Cuman anggon ngayah-ngayah, pada demen-demen dogén gitu loh. Ya, setelah tahun 2012 diliriklah oleh pemerintah Kabupaten Buleleng. Ada arja. Saya disuruh mewakili PKB waktu itu pertama kali. Lantas, arja di Buleleng tidak sebagus Bali Selatan gitu loh. Nah, mula-mula demen dan gitu. Makanya saya cari generasi-generasi penerus yang di Buleleng. Siapa pun itu yang mau gabung di sanggar tiangé gitu. Biar ada, apa namanya, seka arja dari Buleleng gitu. Nah, makanya dari itu Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng mendukung tiang. Sehingga Jadi drama tari Arjini sampai sekarang, tetapi itulah, Arja di Buleleng tuh cuman ngigel setahun sekali. Kendalanya satu, nak ngupah sing ada. Kedua, generasi yang belajar sedikit. Udah gitu sing ada, apa adane, pemerintah sing maanga kesempatan kita untuk ngayah dija-dija gitu. Kalau odalan di Pura Jagatnata, di manapun pura di Buleleng, tidak ada yang ngelirik. Itulah. Makanya saya bikin Arja ini cuman buat di Desa Runuh tok. Terkecuali ada orang naur sesangi Arja. Tahun 70-an mesangi Arja mara ada nak upah kenten. Begitu perkembangan Arja dari tahun 70 sampai 2000 sekarang memang sudah tidak ada. Generasinya sudah tidak ada. Memang orang makidung, mawirama liu ada di Buleleng, tetapi ajak ngigel Arja sing nyak. Kadang-kadang selintingan masyarakat, "Béh, apa tuh Arja kuno?" gitu. Sing tawanga di balik kuno itu ada pesan-pesan yang, apa namanya, untuk diiniin sama masyarakat gitu, pesan-pesan moral gitu loh. Ya, karena Arja sendiri itu kan perpaduan antara drama dan tari tradisional ya, Pak Raksa ya. Apa sebabnya orang sulit belajar tari Arja? Arja itu adalah seni yang kompleks. Bisa nari, bisa nembang, bisa nguang gamelan, bisa menceritakan sesuatu gitu. Nah, liu satu begitu, bisa ngerambang gending, uger-uger gending. Itu yén Arja, yén tari belepas kan cuman ngigel dogén. Kadang sing bisa ngigel, kénten. Sing bisa begamel gitu ya, nggih. Kénten. Sekarang tiang ada sanggar Sari Mekar, Arja Manik Sari. Nggih, niki pun murid-murid tiangé, nggih. Banyak, tetapi sudah ada yang luas gitu. Ngurukang satu periode Arja tiang mangunang 10 orang, yang jadi cuma dua orang atau satu orang. Gitu. Nggih, itu kendalanya. Ini tiang ngajain ngigel di sanggar tiangé Manik Sari tidak memungut biaya, asal mereka mau latihan. Saya siap. Kénten. Nggih, menika manten. Iya. Sudah sejak berapa lama Sanggar Arja Manik Sari, Desa Sari Mekar didirikan? 2002. 2002. Nggih. Tetapi diakui baru tahun 2012. Ya. Nggih, ya, ya. Ya, dulu memang banyak atau setidaknya ada puluhan Sanggar Arja yang hidup di Buleleng ya, Pak Raksa ya? Mungkin hitung lima ada. Oh, lima ya. Yang ané Patas ané unggul. Kluncing, terus Bungkulan. Niki manten. Sekarang ini kan drama gong. Nggih. Kénten. Ya, sebagai seniman, mengapa tertarik terjun ke drama tari Arja? Karena dari kecil hiburannya kan dulu radio. Hari Minggu nyiaran Arja RRI Denpasar. Nah, semenjak itulah saya kepingin melajah ngigel arja, melajah metembang gitu. Ada arja di Sukasada, Lila Laksana Sukasada, tiang ajaka mabalih kén orang tua tiang gitu. Nika tertarik dados tiang. Itu latar belakangnya ya, Pak Raksa ya. Nggih. Nggih, saya ke Pak Ketut Suwardana niki sebagai penari arja. Ya, luar biasa sekali Bapak. Sepak terjangnya terjun ke drama tari arja ya, karena kalau diartikan konsep drama tari arja itu kan antara drama dan juga tari tradisional, dan itu juga tidak gampang dilakukan begitu, Pak, ya. Nggih, ini sebagai penari bagaimana Bapak untuk melihat perkembangan pelestarian arja khususnya di Buleleng dan Bali pada umumnya? Nggih, suksma niki atas waktunya. Perkembangan untuk tari arja untuk di Buleleng ya khususnya itu sangat, kalau dibilang mati enggak, tapi mati suri. Itu seperti dikatakan oleh Pak Putu Raksa tadi. Memang untuk yang apa, untuk pementasan itulah yang menentukan. Jadi untuk apa mereka latihan kalau tidak ada event? Ya, artinya karena jarangnya ada event, jadi anak-anak itu enggan untuk berlatih. Di samping memang kesulitannya, ya, untuk generasi sekarang ya, banyak yang bisa menari, banyak yang bisa nutur, tapi magending sing bisa. Ya, magending sing bisa. Begitu bisa magending, bisa ngigel, nutur sing bisa. Ya, karena itu kan tiga drama dan dalam drama itu kan ada dialog, dialog. Jadi nutur yang seorang panggung, kalau nutur di petegakan mungkin banyak yang bisa ya, tapi nutur di panggung itu yang ditonton orang banyak itu jarang yang bisa. Kemudian bisa magending, bisa nutur cara tukang gending bebasan nika, pasti bisa magending, bisa mabebasan, nutur punika ngigel sing bisa. Tiga kriteria itu harus dipenuhi. Jadi bisa magending, bisa nutur, bisa ngigel. Ya, jadi itu tantangan juga ya sebagai penari arja, nggih. Makanya berapa lama Bapak menekuni hal itu, Bapak? Tiang diajar nari arja sama Pak Putu Raksa ya dari SMP kelas 1 kayaknya, Bang. SMP kelas 1, tahun 9 berapa itu. Pokoknya itu waktu masih di Dwi Mekar itu diajar arja. Tapi saya mengenal arja itu sudah dari nenek. Nenek tiang dari Petang, Badung, Desa Lipah, itu dulu jadi macun, kalau istilahnya mantri buduh. Nah, nika niang tiang Gusti Nyoman Rai di sana. Kemudian bibi tiang di Sambangan, nika almarhum Meme Nyoman Ratnasih, dumun dadi galuh. Nah, makanya untuk arja itu tiang tidak asing karena ibu tiang juga kalau misalkan tidak sedang sambil majajahitan, sambil magending, sambil ngajahin tiang masih. Ya, jadi magending itu suba uli cerik dari masih kecil tiang sudah sering mendengar begitu bareng ajahin magending. Dan nah, kebetulan pas tiang SMP, Pak Putu Raksa pulang dari Bandung, ya, pulang dari Bandung, kemudian mulai berkesenian di Buleleng, niki ragane ngajahin tiang, ya. Selain mengajar tari kebyar duduk, trompong, gitu, selain tari ini dah, tari lepas, dia juga mengajarkan arja. Waktu itu pertama ajahin arja dadi mantri. Ajahin dadi mantri buduh. Wih, semangat karena apa? Niang tiangnya dumun dadi mantri, mantri buduh, dadi macun. Suba gitu, des pentas penasar kuangan, akhirnya pentasnya dadi penasar. Jani, oh, jani sesaian dadi wijil. Kenten untuk perkembangannya. Jadi untuk di Buleleng jujur sekali, kita perlu dukungan dari seluruh pihak, dari seluruh pihak, baik itu seniman, kemudian pemerintah terutama ya, seperti dikatakan tadi, carikanlah kita event-event, misalkan cara di pura-pura ngayah gitu. Kita nggak perlu mahal kok, sing perlu bayah. Pak Putu Raksa dija-dija ngayah sing mabayah, Pak. Untuk arja nih, karena arja ini, apa namanya, untuk beliau arja ini sedang mati, jadi beliau kalau ngarja dengan untuk di wilayah Buleleng tuh sing matarip, Bu. Seken. Sing matarip, yang penting anak-anak didiknya itu punya event, bisa pentas, bisa tampil gitu. Kenten, jadinya Tiang sebagai muridnya juga sangat bersyukur sekali. Oh, maan pentas Arja, sekalipun tiang lebih banyak aktif di bondres, laisan bondres sih. Lebih banyak aktif di bondres. Tapi untuk Arja ini di mana pun itu siap. Oh, karena apa? Untuk memotivasi adik-adik, generasi-generasi muda ini. Di mana pun itu nyak mabayah, sing mabayah, sing ada masalah. Kénten. Itu murni dah. Murni dari dalam hati. Karena nika, apa namanya, Arja itu sangat perlu dukungan. Yén sing iraga nyén buin, pemerintah ba kapah. Contoh PKB. PKB, oh, danané bedik, iraga pasti ba sampinganga. Danané kuangan, Arjané pasti ba sampinganga. Gitu. Ya, karena Arja kesannya mahal ya bayarannya ya. Enggak, bukan mahal. Sebenarnya bukan mahal ya. Gong kebiare. Artinya dianggap tidak bergengsi. Dianggap tidak bergengsi. Oh, gong kebyar berapa juta, ratusan juta itu. Arja 10 juta dan untuk ke PKB dan biaya latihan suba liwat bani-bani. 40 juta. Oh, nah, untuk pentas-pentas di ini, di apa namanya, di masyarakat. Tapi untuk PKB kita kan perlu persiapan, perlu persiapan matang, perlu persiapan matang. Nah, sing gedénan lah jak gong kebiare. Coba cara busan orang 40 juta ba ngeliwat gitu. Ba ngeliwat bani-bani, ba juari ba ngédéngang gitu. Oh, kita bicara nilai karena apa? Pemerintah itu patokannya itu nilai juga. Oh, ini asal ba kuangan, pi kuangan danané, Arjané samping, kampih itulah. Ya, jadi kita sangat perlu sekali dukungan, baik itu dari pemerintah dan seniman-seniman seperti sekarang ini RRI, saya sangat berterima kasih ya, diberikan peluang untuk apa namanya, tampil mensosialisasikan ini Arja. Etalase Nusantara masih Anda ikuti di RRI Net. Oh. Nah. Mara, man rérén. Nau cang jani, Beli. Nau. Ngau marasa girang icang jani. Ané makada cai girang. Ah? Ané makada girang. Oh, kana medem jumah adi laut upaya jak RRI ini tuh rekaman. Dan pengidang deh cai itu. Ah. Yadiastun ya ada paica semengan. Oh, ada paica semengan. Amerta tedun. Amerta tedun ujan busan. Bener. Oh, kuala ané sanget makada icang nau. Ané makada nau né. Ngaturang ayah dini di jagat Medarsapura. Bener. Nyaraka ring linggih Ida. Ida Déwagung. Déwagung Suryanata. Ya. Oh, adané dé uli pesengan paraban Ida suba maparab Surya. Surya. Nah. Surya artiné bisa menerangi. Menerangi. Ngemang, apa nah, sesuluh. Sinar, sesuluh. Ngemang sinar ring panjak-panjaké. Do makada iraga merasa bakti ring anggan Ida, mapan Ida suéca ring panjak-panjak sing kéto. Nah, yé ada panjaké kepetengan Ida ngicénin sunarang sing apa buin cara jani. Cara jani. Ida makarya-karya agung. Karya agung. Makejang panjak-panjak ngaturang ayah. Nah. Oh, mapan li gedé ya jené sinah liu prabéa ané pesu. Wéh, sumeken betul tuh. Ah, paicané dagang canang payu, man madagang-dagang buah payu, man madagang-dagang biu payu, man madagang. Asananga kayang dagang kucit payu. Artiné makejang mapan ada serana guling. Makejang mapan ada karya agung di puri, ekonomi berputar dadiné. Makané dija nak makarya pasti ada perputaran ekonomi. Kalau ada besik kan sing ada ngadep. Apa tuh? Kidang putih. Nah. Ih. Men jani kéngkén. Krana tuh kidang putih tuh cuman ada ditu di alas langit peteng. Di alas langit peteng. Tuah ditu dogén ada do. Nah, men jani kéngkén. Tongos lénan sing ada, nak ngubuh sing ada. Iya, anak kéweh ngalih kidang putih tuh. Nah, tuh basangkalang Ida ngenikang ring panjak-panjaké. Panjak-panjak. Para patih kudang patih suba berangkat kemu. Sing ada melipetan. Ngungsi alas sing ada melipetan. Nah. Oh, ortané sing ada. Nah, kalingké melipetan sing gitu. Orta ba sing ada. Orta ba sing ada. Nah. Jani beli. Jani kéngkén. Mapan suba pak ni yadnya ni. Nah. Beli ajak icang. Kija? Ketitah kemu ke alas langit peteng. Ngalih kidang putih. Ngalih kidang putih ento. Oh. Berat. Beli nyak ba sing. Berat tugasné to. Nah, yén icang dong jejeh, kuala yén ngajak beli, beli malunan icang durinan. Ah, itu pedayan cainé. Ah, men kéngkénang nak titah Ida Déwa Agung adané iraga dadi panjak, dadi parekan harus melaksanakan. Harus iraga nganutin titah Ida Déwa Agung. Pinaka cihna bakti iraga ring Ida Déwa Agung, ring jagaté dini di Medarsa Pura. Medarsa Pura. Nah, yén kéto jalan lautang, lautang. Nah, nah, lautang, lautang. Kekancangan pajalané. Oh. Woi. Wayah né, Tut. Oh, wayah guminé né. Wayah. Oh. Wih. Oh. Lam, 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 tukad, tukad, makecog. Woi. Kecogang, kecog, makecog. Woi. Ah, to ba. Nyak dan uluk-uluk. Ceritané. Oh, ceritané. Dong ba tawang makramé. Oh. Wih, né ba neked. Oh, to, to, to. Oh, né punyan kayu gedé. Méh. Bingin to, Tut, bingin. Ah? Bingin misi mapit kepuh. Pui. Ui. Jeg mula serem dini guminé. Alas. Mula ja alas. Nak di alasé. Eh, coba. Kéné bin tatasang bin ke tengah. Apa bin? Ah, saget nyan di betén punyan kayuné gedé to maémon ada kidang putih. Nah, nyén nawang sih. Ah. Nah, jalan mai, mai, mai. Balin malu, balin, balin, balin. Ya. Hi. Ah. Né tolih to. Engké né. Wih, Tut, Tut. Tolih kepuhé, Tut. Di dajan punyan kepuhé to. Oh? Ada cara ada pondok ditu. Eh, ndén malu. Pedasang, pedasang. Yén orang pondok. Oh? Adi misi kori to, Tut. Oh, angkul-angkulné gedé. Oh, gedé to. Bé, yén sing apa adané ané nuénang guminé dini sing ada lén, bé. Sing ada lén. Yén kéto jalan, kemu malu tangkil. Tatasang, tatasang tangkil. Nyén nawang manunas kidang putih. Sambilang matakon karena ada pepatah mengatakan malu bertanya sesak napas. Eh, sesat di jalan. Lan, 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 jalan, jalan, laut. Singgih pidaging nawegang titiang Ratu, Déwa Agung sira ja sané malingga-malingga iriki. Oh, inggih. Titiang parekan saking Medarsa Pura rauh tangkil ring jeron duéné. Oh, durus-durus medal. Durus-durus ayat medal. Ah, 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 ah. Nah. Néh, néh, nak asma sajané. Eh, tekah to. Kokoan udah séné to. Oh, kokoan. Wah, di kéto kokoané, oh. Eh, eh, aja lé. Hah? Eh, eh, aja lé. Adi cara kedis beo, Tut. Bisa ngubuh kedis beo lah. Bisa, beoné malu nyapatin. Beoné malu nyapatin. Oh, malu. Nyén cai celapat-celapat mai. Néh. Sautin. Sautin. Ah, nawegang titiang puniki parekan saking jagat Medarsa Pura, titiang I Wijil sareng belin titiang I Wayan Putih niki. Sing nawang-nawang nu pulas. Oh. Gelus lah témbok. Oh, kali sirep ragané. Heeh. Bener, bener iraga sing nawang. Hah? Bener iraga sing nawang. Adi kéto. Nah, selat témbok. Oh, selat témbok. Nah, nah, matur. Kéngkén nyi, kéngkén nyi. Titiang rauh mriki jagi tangkil niki wénten jagi aturang titiang. Wénten jaga tunas taler. Ah. Oh, ada idin ini. Wénten jaga tunas sing kéto ngujang. Man kéto ngoyong-ngoyong-ngoyong ditu lah lasang. Lasan. Adi lasan nih raga orang. Nah, jang lah, apa cang orang? Oh, inggih, inggih, inggih. Nah, nah, jalan, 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 jalan. Nah, iya ngelagu mini. Ngelu. Nu nyaluk BH cang. Wih. Liun pakikéné. Nah, busan ujan. Oh, ujan kénten. Ah. Inggih, inggih, durus, durus medal. Berarti nak istri nih, Tut. Nak istri. Jak dadua nyi. Ya nyal, hah? Jak dadua. Inggih, titiang sareng kalih nika. Kalih nika. Yén jak dadua, ngisang jantung cainé. Oh, ngisang jantung. Adi ngisang jantung. Yé, nak jegég, pang sing niwang cai. Oh, pang sing makesiab. Anak istri jegég nika. Nggih, nggih. Yé, binatang film pesu. Dija ada unduk binatang film. Bintang film kénten nika. Itu maksud cai. Jegég lemong. Wéh, uling munyi belén, Tut. Uli munyi suba canggih. Artinya bisa saja jegég nih. Ah, siap-siap, Li. Siap-siap, jantungnya gisang. Oh, pegang jantung. Kolera. Ajil. Titiang. Tolih, Cang, tolih, Cang. Inggih, durus medal. Durus, durus, saya medal dumun. Adeg langsing. Oh. Cara Nguda sing makesiab. Oh, makesiab ya? Yé, yén cang pesu makesiab ulung. Oh. Misi ulung. Ulang begitu, ulang, ulang. Ulang, ulang. Ulang, wé. Ulang. Ulung. Ulung. Ya ulung aja itu. Yén ulang, manonor cang dadua. Oh, pindo manonor? Men. Oh, makanya terus dan ulang-ulang. Langsing lanjar. Oh, langsing lanjar, langsing lanjar. Oh. Jegég kadi arti. Oh, wéh. Dar. Ulung. Nguda kéto ulung. Man ulung mangkin tiang. Nguda nyapsapin. Yén ulung kamplang. Hah? Sing misi nyapsapin, sing misi. Icén aké contoh dumun. Ah? Sing bisa tiang. Cai, ulung deh sing bisa. Kali-kali lelek-lekan nih. Ampunang raos kénten. Lelek-lekan nika kasar nika. Alusang kidik. Sing dadi. Ten dados. Apa tuh? Lelek-lekan. Aduh, aduh. Bangkén penyon seret panggang, seret tunu. Nyaman aja. Patuh, Dén. Oh, patuh. Oh. Oh. Amen alus kén penglek-lekan. Napi nika? Penyaplokan. Seret panggang, seret tunu, patuh. Patuh, titiang patuh aja dadua. Sing dadi kéto. Ten dados. Ngoyong. Ngoyong. Kéné. Kéné, Dén. Ah. Nah, kuang, kuang tegang, kuang tegang. Kéné, kéné. Ah, loh. Warnané ratu. Nah. Oh. Ayu. Kéné, né, né, nang jagat itu. Ada. Ya numpang. Oh. Wih, da, da, da. Karangasem. Ya, sharing pengalaman juga Pak Ida Bagus Pidada sebagai penari arja. Terima kasih Bu Ayu atas kesempatannya. Jadi pada hari ini juga bersama guru tiang, juga senior tiang dari Sanggar Arja Manik Sari, Desa Sarimekar. Jadi kalau terkait arja mungkin sama dengan Beli Ketut Suwardana. Jadi memang dari kecil sudah terbiasa niki mendengar arja, mendengar menyanyi, cuman titiang sendiri tidak, istilahnya nika tidak urati, tidak perhatiannya ke sana. Karena dari keluarga ibu, almarhum Ida Betara Pranda Baskara merupakan, dumun daweg welaka merupakan penasar manis dan juga dari topeng Tugek Carangsari ketika prembon dan mengalir darahnya ikut ke tiang. Jadi kebetulan kesempatan itu hadir lewat Beli Ketut Suwardana ketika pada saat itu karya di Pura Desa Sambangan kalau nggak salah, betul nggih. Setelah karya di Pura Desa Sambangan kita dipertemukan, padahal peturu satu desa Sambangan gitu, tapi karena beda napi wastane, pekerjaan mungkin jarang ketemu. Ketemulah di Pura Desa nika setelah karya di Pura Desa, baru disampaikan sareng Beli Tut, nyak melajah arja. Langsung beberapa hari setelah nika tiang diajak ke rumahnya Pak Putu Raksa. Jadi kalau tiang sendiri mungkin apa yang disampaikan Pak Putu memang betul. Jadi arja nika memang kesenian yang sangat kompleks. Jadi selain yang disampaikan Beli Tut, menyanyi harus, megending pun harus bisa, ngigel harus bisa gitu. Nutur harus bisa. Kadang-kadang megending sareng ngigel bisa, kendalanya di nutur gitu. Jadi kalau menurut tiang sendiri, karena di ketika nutur nika di arja nika kadi penasar manis, tiang bangunnya sendiri di arja runuh atau di arja Manik Sari nika adalah di penasar manis. Jadi karakter penasar manis nika lebih banyak menggunakan tata titi basa ketika matur dengan mantri manis gitu. Jadi ada sebuah tatanan struktur bahasa yang harus dijaga. Bagaimana kita seorang punakawan bisa berbicara dengan seorang raja. Jadi ini tantangannya. Jadi selain megending dan nyanyi, tantangannya adalah di nutur dalam artian menggunakan basa basita nika. Jadi harapan tiang memang seperti apa yang disampaikan Pak Putu dan Beli Ketut, bukan hanya pemerintah saja. Jadi istilahnya input output nika kan harus wénten. Jadi dari Pak Putu sendiri setiap tahun tiang dari 2017 mengikuti, setiap tahun berusaha untuk istilahnya meregenerasi penari arja nika. Tapi nika pun yang disampaikan, latihan 10, ané nadi dua besik gitu. Jadi peluangnya cukup kecil gitu. Nah, jadi dari kesempatan itu tiang lihat bahwasannya input sudah dilaksanakan gitu. Jadi dari Pak Putu Raksa sendiri merupakan penerus penari arja di Singaraja, input sudah dilaksanakan untuk melakukan regenerasi, tapi output, nah, output dalam artian niki yang disampaikan Beli Tut wau eventnya. Nah, ampunang ya batas event pentas seperti di acara besar gitu. Karya Kahyangan Tiga di Kabupaten Buleleng kan banyak niki pura dang kahyangan gitu. Apakah tidak ada kesempatan bagi pemerintah Kabupaten Buleleng hanya untuk napi wastané mengaturang penganyar, pang wénten arja atau napi. Nika kan bagian dari menjaga tradisi dumun niki. Memang selain dari yang disampaikan Pak Putu, yén ten di Runuh nyolahang arja di Sambangan kadang amun nikahan manten yang di Sambangan pun usan karyané di Runuh malih ke Runuh. Jadi yang disampaikan Pak Putu, yén ten ada nak mesesangi, yén tiang seger suud uling niki tiang kan mesesangi arja Buleleng ngénten umpami. Yang di Buleleng saat ini yang masih aktif dumun arjanya walaupun tandes-tandes nagih mati suri dong ngénten, ya cuman di Sari Mekar ngénten. Jadi harapan tiang mungkin bukan hanya pemerintah, mungkin pemerintah bisa juga menggandeng, napi wastané yang tiang pikir nika menggandeng instansi lembaga pendidikan dalam hal niki. Buleleng kan banyak niki kadi Undiksha, kemudian ada STAH Mpu Kuturan. Jadi yang notabene dua kampus besar niki di Singaraja kan memiliki jurusan bahasa Bali. Jadi paling tidak tatanan kuliah, mata kuliah tembang pasti wénten. Mata kuliah drama klasik modern pasti diberikan. Jadi harapannya apa yang sempat pernah tiang lakukan dulu di Undiksha nika bersama Pak Putu. Jadi adik-adik kuliah ketika mata kuliah drama mementaskan drama tari klasik, ya harapannya supaya bisa mengerti arja itu seperti apa gitu. Mungkin nika lewat RRI niki mungkin tiang mengucapkan terima kasih banyak sudah diberikan kesempatan untuk menyampaikan, bukan hanya menjadi tanggung jawab Pak Putu Raksa selaku senior penari arja ataupun guru penari arja, tapi merupakan tanggung jawab kita semua gitu. Karena penari arja niki kan istilahnya nak nutur bahasa Bali niki. Kadi mangkiné mabasa Bali manten sudah mulai ditinggalkan. Jadi itu tantangan juga bagi generasi milenial. Dan harapannya mungkin bisa lebih menggema nanti lagi penari arja niki. Dan mungkin walaupun lirik-lirikan dari beberapa lembaga yang paling penting, terutama dari pemerintah, supaya bisa saling mensupport. Artinya kita tidak memikirkan napi wastané aku de polih, tidak. Tapi yang penting bagaimana regenerasi penerus setiap tahun nika bisa kita napi wastané muncul satu atau dua setiap tahun. Ya paling ten kan bisa lengkap jadinya. Mungkin nika yang bisa tiang sampaikan. Terima kasih banyak. Iya, karena kalau diperkirakan hampir 8 tahun ya mati suri ya, arja yang ada di Buleleng. Buleleng. Itu. Dari berbagai kendala maupun faktor-faktor yang ada ini otomatis bukan saja kerja dari para seniman arja itu sendiri, nggih, dukungan dari pemerintah daerah, begitu ya. Iya, untuk Pak Raksa, mengenai event-event yang sudah ditekuni selain di lingkup Bali, ada pengalaman ke luar negeri nih tentunya ya. Kalau saya sendiri, Arja Sari Mekar di Bali sudah semua kita, apa namanya, kemu mai pupan kan, di Buleleng, di Denpasar, di Badung pernah, di Karangasem pernah. di Jogja, tiang ngaba arja papat. Iraga ngaturang ayah kemo ke Jogja kan inisiatif didi. Makejang biaya sendiri gitu. Amun tu nyidang, amun tu tiang ngaba kinten. Begitu di luar negeri, di Jerman pang pindo, karena danane bedik, jak dadua tiang. Tahun 2012 ngaba penabuh ke Hamburg, Jerman masih. Kenten panari tetelu. Kenten penabuh adasa. Itu ada, apa namanya, sponsor. Nggih, kenten. Yen pengalaman di Bali sing nggih, yen tiang pribadi dari Sabang sampai Merauke pun. Nggih, kenten. Niki tiang nunas ken pemerintah sareng sami, yen ada acara-acara odalan gede di pura-pura di sajebag jagat Buleleng, pang prasida ja tiang ngaturang ayah kenten. Kadang ja banga sewan montor dogen tiang nak nggih ngiring kenten. Tiang pang sing pocol tiang ngalih generasi arja, cara niki generasi angkatan niki jaka sembilan orang. Tetapi jadi abesik. Kenten. Tetapi tetep tiang support pang nyak ragane kenten. Jangan sampai di sini terus, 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 dan terus kenten. Bisa ngigel bedik, gending bedik, kegelang tiang jumah. Kadang sing ada nak mabalih. Kenten. Gitu yang mungkin darah tiang be arja kenten. Ya, mudah-mudahan didengar ya, Pak, menjadi harapan Pak Putu Raksa dan juga Pak Ketut Suwardana serta Bapak Ida Bagus Pidada niki nggih. Yang terakhir niki pesan penting ataupun harapan begitu terkait kita untuk pelestarian arja yang ada di Kabupaten Buleleng khususnya ya, dan Bali pada umumnya. Nggih. Harapan tiange, tiang terus bakal mencari cikal bakal penari arja dengan tidak dipungut bayaran. Uling dumun, uling pertama tiange arja, ten kene ten mayah apa-apa. Niki contone, niku contone. Sing. Yang penting ragane nyak. Yen tiang ngigel arja, tiang ngemang penganggo, tiang ngemang make up. Yen di runuh ngigel, tiang mang konsumsi. Kenten. Niki harapan tiange, siapapun yang mau melajah magending arja, silahkan datang di rumah tiange di Sari Mekar, Banjar Delod Margi. Niki manten. Pang ten kanti punah arjane selama nu tiang idup. Yen be pidan mati kengken ya, sing keto. Nggih. Nggih. Cuma Pak Ketut Suwardana, silakan. Harapannya? Harapannya sih sama ya. Seperti tadi, pertama tadi kita udah minta kepada pemerintah, ya, tolong dong dilirik arjanya. Kemudian yang kedua, kepada para orang tua, ya. Para orang tua, ayo ajak anaknya untuk ikut menari arja, anak-anaknya sejak dini nih, untuk mengenal arja. Jadi karena dalam arja itu, kita selain kita belajar menari, berdrama, di sana juga ada pesan-pesan moral, kemudian belajar etika, belajar etika. Kemudian ketiga, kita bisa menghibur orang. Nah, ketika kita bisa menghibur orang, membuat orang gembira itu, ya, kone pahalanya besar, kone. Ya. Kemudian yang ketiga, ini tadi orang tua, sekarang anak-anak. Ayo belajar arja yuk. Karena ngarja itu keren loh. Ya, jadi Anda bisa menari arja, Itu punya poin plus. Punya poin plus. Orang akan berpandangan positif, ya, berpandangan positif. Pengalaman tiang dumun, tiang dumun mara ngaba suling dén mulih ka abaké. Ngapel lah ceritanya ke rumah cewek. Kita ngaba suling, adi ngaba suling? Oh, suud latihan megambel. Oh, demen megambel. Akhirnya mereka respect orang tuanya. Oh, anak muda, ayo dong. Jadi jangan malu, jangan malu, jangan dibilang katrok karena kita kembali kepada jati diri kita sebagai orang Bali. Kalau bukan kita yang ngajegang adat dan budaya kita, siapa lagi? Nggih. Kinten, Bun. Inggih. Selanjutnya Bapak Ide Bagus Pidada. Nggih, mungkin doa dan harapan. Harapan tiang yang pertama niki Pak Putu Raksa selaku senior dan Beli Ketut penerusnya supaya selalu sehat dumun. Itu yang pertama. Jadi setelah semua bisa berjalan, beliau tetap sehat. Yang kedua, harapannya adalah bisa meneruskan meregenerasi ke adik-adik, kaum milenial untuk belajar menari arja. Dan tentunya niki istilahnya dari tiang lihat harapan yang paling penting nika top down, bottom up, top down gitu. Jadi dari Pak Putu sendiri selaku penglingsir di Arja dan Beli Ketut sudah berusaha niki, napi wastane top down, artinya dari bawah berkoordinasi ke atas, sudah berusaha melakukan regenerasi. Nah, mungkin tinggal dari atas manten, bottom up. Jadi pemerintah harapannya supaya juga mau melirik ke bawah. Bukan hanya pemerintah manten, tapi lembaga-lembaga yang istilahnya memiliki peran di bidang bahasa, sastra, dan budaya niki. Ngenten. Karena bukan hanya pemerintah dalam hal niki Dinas Kebudayaan manten, tapi mungkin lembaga pendidikan seperti universitas yang lainnya, kemudian juga mungkin Balai Bahasa kepentingannya niki. Mungkin kalau di Bali Selatan niki kan ampun sering, tapi untuk Buleleng niki pentingnya. Karena Buleleng merupakan dialek lengkap sama dengan Karangasem. Jadi orang ngajanang ya ngajanang, tidak ngajaneng, ngajana napi buin nggih. Mungkin nika harapannya. Terima kasih. Baik, sahabat budaya dan pemirsa RRI Net di mana pun Anda berada, harapan dan doa dari ketiga narasumber menutup jumpa kita dalam obrolan budaya. Semoga Sanggar Arja Manik Sari, Desa Sarimekar, Kecamatan Buleleng, Bali, ini tetap hidup dan bisa melestarikan drama tari Arja yang ada di Kabupaten Buleleng pada khususnya dan Bali pada umumnya. Terima kasih kepada Bapak Putu Raksa Sulaksana Suksma. Atas waktu dan kesempatannya, Bapak Ketut Suwardana dan juga Bapak Ide Bagus Pidada Adi Putra atas waktu dan kesempatannya dalam obrolan budaya. Dan saya Ayu Sundari mewakili kerabat kerja yang bertugas. Terima kasih atas kebersamaan dan perhatian Anda. Kita tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. RRI Net, tonton yang Anda dengar. Batu. Cai batu. Geblak-geblugan dén cai nyawab. Pang énggal. Orén ambulané mai. Adi ngaukin ambulan. Mana makan cainé mulih? Batu. Batu. Batu ampun paling baat. Pelih. Celempung di yéhé. Eng, eng, eng. Uli Karangasem, Karangasem. Ke Negara. Ke Negara. Jangan truk. Nganggo truk. Tuh. Batuné. Kan yéng tuh. Oh, berarti kari ngidang matingtingan tuh, yéng. Sangkalang. Pelih, Cai. Oh. Beton. Apa, Bin? Gitu. Beton, beton, uling Jakarta mai. Woi. Ngaba jembatan, wut. Orang ci bat. Shortcut té, shortcut té, beton tuh. Uli Jawa abané? Uling Jawa abané. Oh. Woi. Né malu. Apa, Win? Oh, cenik kéné, Dut. Apa? Cai bisa nyautin? Bisa nyautin. Matematika 10, Man. Wih. 10 saja? 10, Man. 10, Man, matematika. Iya. Wag, nah. Man, apa paling baat? Hah? Apa paling baat? Tanah. Petén tanah, bén ada tanah. Oh. Bén ngeruk, bén ada tanah. Bén keruk, bén ada tanah. Oh, berarti kan Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Pertiwi ané paling baat. Ané paling ying busan langit. Akasa. Akasa. Langit. Jadi ané paling baat. Oh, nyak asanang itu. Nyak asanang, nyak. Adinya. Sané paling baat nénten wénten tios wantah gumi utawi Ibu Pertiwi. Ento mula patut pisan. Buung mati. Kidang putih man. Kidang putih aturang mami. Nika sampun sané arsang titiang. Berarti patih-patihé di Medarsepura belog-belog berarti. Belog-belog. Belog-belog sing ada nyidang nyawab. Kéngkén undutné adi bisa dadi patih, oh. Artiné instan jabatané. Oh, instan jabatané. Oh. Jani kéné, yén suba cai nyidang nyawab pertanyaan cang kal icén. Kidang putih. Oh, kapaica kidang putih. Tapi kéné. Napi? Napi? Suba sanja jani. Nggih. Ngiring ja. Simpang sapondok tiangé. Oh, nah. Simpang ke pondok. Oh, bénjang lunga ke puri, oh, tiang sareng jadi pengayah nyanan. Oh, sareng jadi ngayah, bé, yén kénten luar biasa nih sekalian nih, kidang man, pengayah polih masih. Punta wijil né jani jalan dap-dapan. Titiang sareng kalih mangiringang. Kidang putih sampun sayaga. Oh, kidang putih sampun sayaga masih. Yén kénten sané mangkin titiang kelawan adin titiang pacang ngiringang. Jalan Paman singgah riyin. Oh. Bénjang wengi ngiring ka puri. Oh, yén kéto lan simpang malu ke puri, ke puri singgah. Iya, iya. Durus, durus, durus. Iya, iya, durus titiang ngiringang. Oh, gegancangan maya, ada, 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 ada. Pondok tiangé kari tebing. Oh. Irika pondok Déwa Ayu né. Tuh. Ngiring Paman masandekan. Inggih. Inggih. Sané mangkin titiang ngiring dumun. Titiang wantah ngiring manten. Napi ya wénten paicané lakar nunas titiang di pondok? Tumuli Ida raris mamargi. Nantikan ulasan ragam budaya Nusantara berikutnya di Etalase Nusantara, hanya di RRI Net.